Тхо царна Пятигорске ена йолаш я Анжела Матиева яхар, Бекнаькъан нефтекомплексе тӀавиллачо, аз дӀа Мурад Хьажийга дӀааьннад из, дӀаяьккха оттаяьй балхара. Валлахьи, биллахьи, йоаккхаргьяц, Юнус-Бек, ван вале аьнна. Йоаккхаргьяц, йоаккхаргий? Йоаккхаргьяц. ДӀа мемориале болх беш я укхаза лелаш я Саутиева Зарифа яхаш я эггара. Яхь йолаш, денал долаш, хьаькъал долаш, дӀаязде ховш, мотт болаш, маӀача сага низ ца йолаш яхьа кхалсаг я из. Из эггара балхара дӀаяьккха яхаш кхестаю. Ай, Дала хайри пайди она ма дерг. Укхаза латтараш къахьпаш хилча, яхь яр къахьпа хилча. Ай, хьо малав, хьо? Хьо малав, яхаш? Ай, валлахьи, биллахьи, таллахьи, цо мала хӀама дергда хьона аьнна. Аз хьалла дӀавахача дӀааьннад из, хьона хӀаьта-вета дӀабахабар цун кертачара. Хьо-м хьанийса яцар цун, тоъаяь чип йиллай цун цу чу Ӏаш. Да ма хьакхарг, из чип кӀезига глючить де яьннай, харц яьннай из, хьалавиги хувца шоай чип, аьннад аз цунга. ДӀахувца. Больнице Ӏовала шоай саг аьнна. Цхьаькха да са ала обращени. Хьажал, телевидени, средства массовой информации. Ер республика хьакхеллача хана, даже укх ерригача Россе гӀалгӀашта мара санкционированный митинг яьннаяц шоана. Порядок лелае, наькъа тӀа машенаш Ӏо ма оттае, харцахьа хӀама ма леладе. Вай ма паччахьалкхе лорае. Юнус-Бек яц шоана ер паччахьалкхе. Юнус-Бек вац шоана ер хьадаьр. Вай хьа мел яь гӀишлонаш Юнус-Бека яьй ях вай. Яц шоана. Россе паччахьо вайна ахча хьаденнад шоана. Вай гӀишлонаш хьаяьй шоана. Цо шийна йоагӀа проценташ тхьовра укхаза йийца ма йийцай, повторяться дергдац аз. Из коррупци хьаэзде, харцахьа, бакъахьа, эггара дешёвый йолча материалах хьаяйташ, хьо дӀа мел ваьннача подъезде плиткага хьо хьажача, газовый оборудованега хьо хьажача, корага, наӀарга хьо хьажача, цул эсала хьадаь цӀенош хӀама дац шоана. Из кхетаде деза вай. Из моастагӀа ва шоана, цо хьалеладер тийша болх ба шоана укх къаман. Цхьаькха да цо яхаш.